Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gawqjawq gawqdur paw jawr-eu Aqkaqyaq, daema meuq doeni jawr-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqmawr-eu lafkhoer noeqkeuv duidui-awr, yawpoeq yawlawq-eu mqmaq maqbyav yarzir yif-eu Miqyaer-euq dawqkawq yawqghaq navluf-anr bisiq bigaq keuv-awr bifnaeq mawf mir-a. Dawqkawq heudeuq ya-awr, heudeuq-euq maeqnan daefcaw mrcaw nar, kakhof-eu jeq ya taef-a. Saflar daef-eu jeq ya taef-a. Mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu jeq ya taef-a. Maqshir maqnarni yadaef-eu zir yawshuif ya-awr, mqtav mirkhanq Miqyaer-euq mirkhanq-anr yajawr ler taef-a. Teumirnae, mirtsaq heu khoertav yawdaef daef-eu tiqjeq-aq, noeqtmq khar maqya ni yawdaef taq daef. Miqyaer-anr pov-awr Miqyaer ya-euq taf-aer poeq-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Nawr pyurshuir pov nae-aq, armyavni pov ya taq-euq khawf, yawdaef jeq maqanr-a. Nawq-euq saflar yadaef ni pyur nae maqkakhof nya-a. Teumirnae Miqyaer-anr pov-awq. Nawr heuzir daef-eu lof-aer aqkar zir khawf daefnya ni Miqyaer-anr pov-awq. Aqkar zir-aq, li-eu maqbaw ni yadaef yajawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu dawqkawq-aq, Jarlif guigui-aer guiqlanq sharshar-aer, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu garkawv maeqnaeq ma. Mirnan yagaq-eu guiqlanq shar-euq garkawv khoer maqjir-euq mirnae, iqnan khawf par narhaq siq de. Guiqlanq shar ghaq nar, Jarlif gui-awq. Tiqnan tiqdeuv aqjox-aer khawf gui-awq. Jarlif gui ngae, yawkawr kawr-aer maqgui ni, awrlawv awrlawv-aer gui-awr, garkawv heu ngaq-anr aqjeq maeqnaeq laf mawf-eu nya laer tsermr shaw-awq. Miqyaer nawq-anr dawq ngaeqcawq luf gar narhaq luf-eu lof-aer gui-awq. Nawr Jarlif gui ngae, nawq-euq nuima-anr tuvlar tmqlar-eu Jarlif ardeuv nae siqnya paq-aer ghae-eu jeq, Miqyaer nawq-anr yawtsaq yawdawr jeq panmaeq laf-eu mae. Iqbax sarpyaeq paq-aer ghae-eu jeq khawf panmaeq naeqlaf-eu mae. Maqbyaer jae nyani mrluf-eu iqbax-anr khawf toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Miqyaer dawqma sarjax biflaf-eu mae. Mrpaq-aer ghae-eu gar tiq hmq maqngeur nar, gar tiq gar-anr mrni khawf Miqyaer khaer-eu mae. Nuisar bi of-eu jeq hawr-eu ghaq yawshuif khawf Miqyaer biflaf-eu mae. Garma yawshuif khawf maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Jarlif gui ngae, nawq nae gui mawr-euq nuima-anr tmqlar tuvlar-eu Jarlif ardeuv khoerdeuv-anr guiqlanq shar-eu lafkhoer dzawgeuf nyani yawmuiq-aer boftaq-awq. Boftaq ngae, smr jeq birpav taq-awq. Tiqjeq-aq, aqjeq aermawf-eu nga laer sharnoeq-awr, nuima-anr tmqlar yawlar-eu deuv boftaq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, dawqtsuif aqjeq aermawf-eu nga laer Miqyaer aermawf-eu jeq boftaq-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, aqjox-aer dzawgeuf-awr caw tae paq nga. Yawqha-euq daefzir-anr dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq maqngeur nar, byaerdzae paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu, mrpaq sar paq-aer ghae-eu jeq yawduq yawcir cir laer bof-awq. Heulof-aer smr jeq birpav-awr bof ghaq nar, nawq nae boftaq-euq garkawv teudeuq-anr nan'ga-aer sharnoeq haw-awq. Nawr teulof-aer sharnoeq sharsawr-eu lafkhoer noeqtaq-euq yawawq paq-aer garkawv uqdzan tiq hmq taqtaq-awq. Heulof-aer janr-awq. Tiqjeq-aq, Jarlif gui-eu. Nyiq jeq-aq, garkawv uqdzan. Smr jeq-aq, Jarlif aqjeq aer-eu nga laer taqtaq-awq. Jarlif ardeuv Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 13. Nyiq, garkawv uqdzan-aq, aqcawq-anr iqbax pyaeq-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, Jarlif aqjeq laer maeqnaeq laf-eu nga. Tiq ghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Tiq ghaq tirghaq-euq khoertav iqbax taqha ya nar, tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeq-awq. Sanqpaq Miqyaer nawmaf-euq iqbax-anr pyaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqtsuif aqjeq aermawf-eu nga. Miqyaer aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer durni, aqduimaf khawf tiq ghaq tirghaq or dzeur-awr iqbax yapyaeq mae. Aqdui aqjox-aer dzawgeuf-awr caw tae paq nga. Heulof-aer mr nar tsaq taef-a. Miqyaer aqdui-anr saqtif bif-awr maeqnaeq taq-euq lof-aer, tiq ghaq tirghaq or or-aer daef-awr, tiq ghaq tirghaq iqbax maqpar taqni iqbax pyaeq ma laer aer-awr, tiq ghaq tirghaq myavpyawq ciqtaf ciqdzoer-awr, tiq ghaq tirghaq ghovshiq ghovshaw nyani cawqcawq taf ma. Iqbax pyaeqnaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer nuima tsaqni yawdaef daef ma laer aer-awr, yadzoer yatsaq ler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jaceuq-eu sanqbof 32 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer aertaq-euq, yawlaeq yawca byaer byov jir naeq-awr, iqbax bidaeq kaq-eu ghaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Sanqpaq Miqyaer yawlaeq maqnov ni jaqmyawf maershuir law-euq tsawrhaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Teumirnae aqdui aqjox-aer dzawgeuf-awr caw tae paq nga laer aer nar, Jarlif heudeuq-anr maeqlaf-eu lof-aer aqdui ya dzawgeuf mae. Miqyaer aqdui-anr yawlaeq novkhar maqya ni jaqmyawf maershuir maqanr gar mawrnya ni, Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-euq siq nae aqdui yawlaeq yawca mr-eu iqbax yabi tsiqshawr-eu mae. Yeqsur-euq siq nae iqbax bi tsiqshawr-eu tsawrhaq-anr yawlaeq laer Miqyaer maqnov-a. Teumirnae yanrdawq khofdawq-aq, tsawrhaqzaq-anr iqbax anr nga laer maeqnaeq-awr, iqbax pyaeqnya-eu Kali jawrgar sheuqkeuv naeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer Morseq-anr yanrdawq khofdawq bif-eu-aq, yanrdawq khofdawq khoer-aq, Kali maqoe keuv-euq yawkaq bi khawpir-eu ghaq bigeuf-eu taefmae. Kali oekeuv nar, yawtsaq yawdawr bif-eu ghaq Kali mae. Kakhof naeqlaf nya-eu ghaq Kali mae. Kali jawrgar ir-awq laer toeqmaeq-eu garma maeq-eu ghaq taefmae. Yanrdawq khofdawq-aq, yawtsaq yawdawr jeq maqbif naeqlaf nya-a. Yawtsaq yawdawr jeq bifnaeq laf nya lawnmr-aq, Kali maqkamr shir le-a. Yanrdawq khofdawq-eu garkawv-aq, heulof-aer mae. Nawr aqcawq-anr pyur 100 baf dawqpar ngae, aqcawq nawq-anr 99 baf taef-aer tawrkhof laf nar, nawr geuf ma lor. Teugar dur mae. Yanrdawq khofdawq 10 dawq lafkhoer ghoeq dawq nawr mrbyan-euq khawf, tiqdawq nawr maqmr byan nyani mrlaeq-euq mirnae yawlaeq mae. Teumirnae yanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, yawmuiq jeq yawtsaq yawdawr jeq arnavni mr khawf maqmr byan nya-eu mirnae, kakhof-eu jeq maqya nya-a. Lormav yawhuiq 7 yawnyir 7 hawr-eu Gaqlaqtiv yawhuiq 3 yawnyir 19, 25 lafkhoer teulof-aer panmaeq naeqlaf-eu mae. Tov-aer mar-iq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni aqdui aqjox-aer yamr nmr. Siqbuir lanma-anr maqya ir ni buq-ir nyani aqdui aqjox-aer yamr ta. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya-eu maqpar jav mae lor. Jav mae-eq. Aerkhawf, tsawrhaqzaq nae janr-euq garma maqngeur-a. Yeqsur Kali nae mr-euq garma mae. Yeqsur Kali nae mr-euq jeq-anr guiqlanq yawdzanr laer kur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yansanrkhof-aq, dawqtawvluf mr-awq laer khaer-eu taefmae. Heu-anr yanrdawq khofdawq laer kur-eu mae. Yanrdawq khofdawq nar, mr-awq laer khaer-eu mae. Aerkhawf, guiqlanq yawdzanr-aq, mr-awq laer maqkhaer ni mrnaeq laf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, yanrdawq khofdawq hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq nae maeqtaq tsovtaq yaq-eu deuq-anr lavcawv-eu laer ngar oe-euq nga laer taqnoeq. Lavcawv le-euq maqngeur, mrbyan le-euq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 19 yawnyir 30 lafkhoer aer-eu, Yeqsur gar mrbyan-euq-aq, aqyawf lafyaq khoertav kamr shir ngae byanlar-euq mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer-eu, nawmaf Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan caw tae nar, nawmaf zanrdawq khofdawq-euq uqmov maqpar jawr mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqnan navluf Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-awr guiqlanq shar nar, Miqyaer jawrgar-euq ghaq yawshuif ya-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer pyeuf taef-a. Nymq-mr guiqlanq shar-eu aryamq hawr-eu jawrduq paertsanr heu smr jeq-eu garkawv sharnoeq kar-eu. Tiqjeq-aq, aryamq aqgeu ngae tsaqta. Uqshawq laq, uqcif paw laq, uqshawq, nanrghanr, uqcif smr yamq luf laq, yawqnan navluf yawqjawr navluf laq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, jawrduq paertsanr aqgeu gar aqgeu tu tsaqlar, ciqcurni tsofngaer ni ghae gar laq, jan-eu nyiq ghaq smr ghaq jawrgar laq, uqduq tanqnymr-anr laq, nymr-anr laq, pavkuv-anr laq, ircuf lawrgawv dawqpae laq, maqngeur nar, aqgar khawf laq. Smr jeq tiqjeq-aq, guiqlanq shar ngae sar paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu yajanr-eu jeq-aq, heulof-aer mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu iqbax sharpyaeq-eu guiqlanq-anr jaceuq-eu aqcawq-euq gharduq sharnaeq-eu, mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq deuq-euq gharduq khawf sharnaeq-eu tsaq mae. Nymq-mr heu smr jeq-anr tafler-eu Jarlif ardeuv-anr tiqdeuv sar-ir tiqdeuv hawma. Tiqjeq-aq, aryamq aqgeu ngae tsaqta. Heu-aq uqshawq paw mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 3 lafkhoer sanqpaq Daqbir aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr uqshawq paw ngaq-euq dawq-anr gaqluf mae. Nanrma dovlar ngae, ngar nawq-anr lawrnaeq-awr, nawq-euq dawq-anr lofluf ma laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, heu-aq uqcif paw mae. Lurkaf yawhuiq 6 yawnyir 12 lafkhoer-eu, Yeqsur guiqlanq shar-eu laer gawqjawq-anr davler-awr, uqbya byalar ngae keuvni Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Smr jeq tiqjeq heu-aq, uqshawq nanrghanr uqcif mae. Jaceuq-eu sanqbof 55 yawnyir 17 lafkhoer sanqpaq Daqbir aer-eu, Uqshawq paw nanrghanr paw khawr-eu uqcif paw ngar nuima cawv-eu dawq aqyawf-anr gaqler ngae, aqyawf ngaq-euq shardawq-anr narhaq taef-a laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq heu-aq, yawqnan navluf mae. Jaceuq-eu sanqbof 86 yawnyir 3 lafkhoer sanqpaq Daqbir aer-eu, Nawr-aq, ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mirnae, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf laer ngar nan gar-aer nawq-anr shar-eu ma. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq shardawq nawr jawrgar lekeuv nya-eu mirnae, ngaq-euq nuima-anr laqkhaq bicaer naeqlaf. Nawr ngamaf khoertav muiq-awr iqbax pyaeqnaeq laf-awr nae, nawq-anr guiqlanq shar-eu tsawrhaq deuq-anr nawr maqcaevler ni gaq-eu mae laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq heu-aq, yawqjawr navluf mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, Aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Heulof-aer janr-eu-aq, nawmaf gharduq Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, jawrduq paertsanr aqgeu tu tsaqlar laer aernar, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 6 lafkhoer, Nawr guiqlanq kharshar ngae, ciqcurni ghae gar ir-awq. Khoergar khawf, nawq-euq Aqda Miqyaer jawrluf mae. Aqyawf-anr shar-awq. Tiqghaq-anr-iq maqbi siq maqbi mawr khawf, yawqjeq navluf-anr siqnya mawrnya-eu nawq-euq Aqda Miqyaer nawq-anr guiqlanq biflaf taef-a laer aernaeq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, jawrduq paertsanr aqgeu gar tsaqlar. Jan-eu deuq nyiq ghaq smr ghaq jawrgar khawf tsaq mae. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 19, 20 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Mirtsaq khoertav nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq nyiq ghaq nuima joer nuima gm-awr tiqjeq nav shar nar, mq khoertav jawr-eu ngaq Da aqyawfnyaf nae shar-eu lof-aer janrnaeq taef-a. Tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr uiqler nar, ngar khoergar aqyawfmaf-euq ghanrcae jawr ma laer aer-eu mae. Teumirnae, jawrduq paertsanr aqgar gar tsaqlar laer aernar, uqduq tanqnymr-anr khawf tsaq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Ghaqkhaer yawhuiq 3 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Tiqnan-aq, uqcif taw naqliq 3 laf keuvlar ngae, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq guiqlanq shar-eu laer uqduq tanqnymr-anr davler-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, Ghaqkhaer yawhuiq 12 yawnyir 12 lafkhoer-eu, tsawrhaq ghawqmyani Yorhaq-euq aqma Maqli-euq nymr lafkhoer guiqlanq sharluf mae. Teungae Beqtuvluv pafkuv-anr nae dovlar ngae, teugar ir-euq mae laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Ghaqkhaer yawhuiq 16 yawnyir 25 lafkhoer-eu, Pawrluv khawr-eu Siqlar pafkuv-anr urluf ngae, saerghanr caelar ngae guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq-eu mae. Pafkuv-anr ur-eu deuq aqyawfnyaf-euq dawq narhaq luf mae. Teungae Miqyaer aqyawfnyaf-euq shardawq-anr narhaq naeq-awr, tiqpov taef-aer mirluv luvlar-awr, pafkuv larghov khawf luvpan jir-awr, pafkuv-anr ur-eu deuq-anr paftawf taq-euq smrcav khawf gaqlaeq jir-euq mae laer aer-eu mae. Kof jeq tiqjeq, Ghaqkhaer yawhuiq 21 yawnyir 5 lafkhoer, Pawrluv aer-eu, aqyawfmaf iqmalavshav lawrbaq lawrjer pawqtsuif pawqdmq dmq-awr guiqlanq shar-euq ma laer aer-eu mae. Siq jeq tiqjeq, 1 Tivmorseq yawhuiq 2 yawnyir 8 lafkhoer-eu, Kalizaq armur uqduq khar tanq ngae, khaqdzerzaq deuq-anr guiqlanq bi shar mawf-eu ma. Yawqha-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq taq-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu nuima maqpaer-eu uqtaf, cawpyaer maqpyaer ni aqlaf bafdir-awr guiqlanq sharnya-eu tsawrhaq deuq guiqlanq bi shar mawf-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui guiqlanq shar ngae, yajanr-eu jeq oeq jeq khawr-eu aqcawq-euq gharduq shar-eu ngaq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, iqbax sharpyaeq-eu. Smr jeq tiqjeq-aq, guiqlanq-anr jaceuq-eu. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-euq gharduq sharnaeq-eu jeq mae. Aqcawq-euq gharduq sharnaeq ngae, tiqjeq-aq, mirkhanq sanqpaq-euq gharduq yashar mae. 1 Tivmorseq yawhuiq 2 yawnyir 1, 4. Yawbae jeq Miqyaer-anr shar-eu, guiqlanq shar-eu, aqcawq-euq gharduq shar-eu khawr-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu deuq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq janr-awq. Sanqpaq deuq-euq gharduq khawf janr-awq. Khoerlof-aer janr nar, aqdui nuishar of-awr, nuima tsofngaer ni ghae-eu lafkhoer, Miqyaer-anr yawmuiq-aer yawzeu baw-awr, mrkhmq-eu yawqjeq navluf mrmr-aer yadaef taef-a. Khoerlof-aer guiqlanq shar-eu-aq, yawmuiq tiqjeq mae. Aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer khawf nuima tsaq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf kakhof-eu jeq-anr ya-eu uqtaf, yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya larni Miqyaer mawf duidui mae. Nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq shar-eu Kalizaq dawqtawvluf-eu gharduq yashar mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 18, 20 lafkhoer-eu, Miqyaer cawba lafni guiqlanq shar-awq. Dawqtawvluf-anr mr ghae-awq. Miqyaer yawsanr sheuqghae-eu lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Maqya smq-ir ni aqmyanluf yawbeur beur laer jawr-awq. Miqyaer-euq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Smr jeq tiqjeq, khaeqlar khavlar-eu tsawrhaq-euq gharduq yashar mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 48 lafkhoer aer-eu, mq khoertav jawr-eu Aqda byan-eu lof-aer nawmaf khawf byanlar-awq laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq nar, nar-eu gawr-eu deuq-euq gharduq khawf yashar naeq mae. Yaqkov yawhuiq 5 yawnyir 13, 15 lafkhoer aer-eu, jan-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu jeq-aq, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr bi taqler-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nar-eu ghaq-anr jawrshar bidov lar-eu mae. Aerkhawf, iqbax mrtaq-eu jav nar, iqbax aerdov-awr yashar pyaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Miqyaer-anr jaceuq-eu, iqbax sharpyaeq-eu, guiqlanq-anr jaceuq-eu, aqcawq-euq gharduq sharnaeq-eu, mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq deuq-euq gharduq shar-eu, Kalizaq deuq yamr-eu gar pyeuf mae. Guiqlanq shar-eu garkawv maqjir-euq mirnae, nishawq par maeqnaeq maqsiq. Yawmuiq paq-aer tiqpov par narhaq siq de. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq Yawqghaq tiqdzer mrshaq narhaq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqghaq narhaq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqghaq nar, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Cawqdeuq